hoa here mā, ʻoutou tei māʻiti e ʻāpeʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa i teie nei taime. ʻIa ora na tātou i te aroha mau o te Atua. Nā te Atua hau e arataʻi i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Tō tātou nei nau tāvini, nō te pāhonohonoraʻa atu i te mau uiraʻa e uihia atu e au, terā noa hoʻi tō tātou ʻorometua Pauro, mai te motu mai nō Rurutu, e tō tātou nei taeaʻe Tioti, mai te motu mai nō Manihi. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, e te rāveʻa tā ʻoutou e rave nei nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa, nā roto ānei i te rēni natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa o te reo, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e nā te Atua hau e tauturu mai ia tātou. E nō te poto o te taime, tē tāparu atu nei mātou ia ʻoutou, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia rave mai i tā ʻoutou nei Pīpīria, e ʻia nehenehe ʻoutou ʻia ʻāpeʻe mai i te reira, ʻaore rā, ʻia faʻahohonu atu ā i tā ʻoutou nei tuatāpaparaʻa ʻo tā mātou e vauvau atu i mua ia ʻoutou. Nō reira, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, tae noa atu i te tāpaʻo aroha o tō tātou nei haʻapaʻo pitopito māʻona, ʻo tā mātou e faʻatae atu nei i mua ia ʻoutou. Mai tā i parau atu ia ʻoutou i mūtaʻa na, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei tuatā, tō roto i te puta Exodo. E tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, te haereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute. E tā tātou nei ʻīrava tumu, ʻoia ia te Exodo i te pene 14, i te ʻīrava 13 i te 14 i te nāʻōraʻa ē, ʻua parau atu ra Mōte i taua mau taʻata ra, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, e pārahi noa, e hiʻo i te ora a Iehova, i tāna e rave nā ʻoutou i teie nei mahana. ʻO tē nāna ʻAifiti tā ʻoutou e hiʻo nei i teie mahana, e ʻore roa ʻoutou e ʻite faʻahou atu ia rātou e a muri noa atu. Nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi, e pārahi noa ʻoutou. Hou tātou haʻamata atu ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nā tō tātou ʻorometua ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻIa, pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra. Haʻamāuruuru faʻahou ā mātou ia ʻoe nō teie hora, nō teie mahana ʻāpī, nō teie fānaʻo ā tā mātou e fānaʻo nei i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe ā mātou e te Atua ʻia heheu mai i te tahi parau faʻaitoitoraʻa maitaʻi nō mātou. Pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Arataʻi ʻoe ia mātou mai teie atu taime, e ʻia nehenehe tā mātou parau e tuatāpapa atu, faʻateitei ia ʻoe, tauturu ia mātou, fāriʻi ia ʻoe i roto i tō mātou oraraʻa. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Hou tātou e tuatāpapa mai tā tātou nau upoʻo parau i teie nei mahana, e review mai ā tātou i te upoʻo parau inanahi ra, ʻoia hoʻi te haereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute, fānaʻo ia tō tātou i tō tātou taeaʻe Tioti i te review-raʻa mai te reira. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻUa ʻite tātou, ʻua parau na tātou i te parau nō teie nei faʻanahoraʻa i vai ra i roto i te taime ʻa fāriʻi ia teie nei ariʻi ʻo Faraō, nō te tīaʻiraʻa atu ia rātou, ʻia haere i rāpae, haere i rāpae i ʻAifiti, haere i roto i tā rātou haʻamoriraʻa. E, ʻua ʻite tātou ē, ʻua riro i te reira ei faʻanahoraʻa nā te Atua, i roto i te mau fifi, ʻaore rā te mau ʻati tā teie nei nūnaʻa ʻAifiti i faʻaruru nei i mua i te aro o te Atua. E tē ʻite ra tātou ē, i te taime ra, ʻua matara mai ia te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rāpae, e ʻua fānaʻo ia rātou i te haere, nō te, parau tātou, nō te, ia, ʻōpuaraʻa tā rātou haere rāpae nō te haʻamoriraʻa i te Atua. E, i roto ia i teie nei tuhaʻa mau ʻīrava tā tātou i teie nei inanahi nei, ʻoia hoʻi, nā te Atua e arataʻi ia rātou, e nā te Atua atoʻa e pāruru ra ia rātou, nā te Atua atoʻa e faʻanaho ra te ʻohipa, ʻia mātaʻitaʻi ra te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻiritiraʻa mai i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rāpae i te mahana inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Tioti, tē ʻite nei tātou hoa here mā, te nūnaʻa ʻĪteraʻera tei te hiti o te pae miti o te miti ʻuteʻute, e muri mai ia rātou tē vai nei teie nuʻu tā Faraō ʻo tē fātata mai ra ia rātou. Nō reira, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie taime, Exodo pene 14, mai te ʻīrava 13, e tae atu i te 31. I roto i te mau ʻīrava, faʻatiʻa mai nei te ʻohipa tā Iehova i rave, nō te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, noa atu te paruparu o tō rātou faʻaroʻo. E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻorometua, ʻia au i te parau, tā tātou upoʻo parau, haere mā te faʻaroʻo? E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi nō tā tāua uiraʻa, e parau mau roa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, terā ia manaʻo i arataʻihia mai i tō tātou taeaʻe Tioti, i roto i te ʻīrava 10, i te ʻīrava 12 nō te pene 14 o te Exodo, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē rūrū teina nei te pupu taʻata o ʻĪteraʻera i mua i tō rātou mua, i te taime rātou e ʻite ia Farao i te haereraʻa mai, ʻua mataʻu rātou, e ʻua tōʻaruʻaru i te faʻaroʻo, e tē ʻite ra rātou ē, te fifi terā e haere mai ra. ʻIa haere anaʻe mai tātou i te ʻīrava 13, e mea au roa nāʻu te manaʻo o Mōte, Mōte, ā, mea nāfea paʻi Mōte i te faʻaitoitoraʻa i teie nūnaʻa tōna, i mua i te ʻati parau mau hoʻi, ʻia tae anaʻe mai te ʻati, ʻo vai paʻi e taʻata ʻeita e mataʻu, ʻeita e hepohepo. Manaʻo anaʻe vau pauroa tātou e hepohepo, e mataʻu tātou i roto i terā fifi e fā mai ra, nō te mea tē ʻite ra tātou i te pohe i te haere mai, ā, e teie nūnaʻa tē mataʻu nei, tē rūrū teina nei rātou i mua i te ʻati. Te huru ra o Mōte, haere mai paʻi Mōte faʻaitoito, ā, faʻaitoito, e parau ē, haʻamaraʻa faʻahou ā te morare, ʻia pūai faʻahou ā te faʻaroʻo, e tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 13 ē, ʻua parau mai ra Mōte i taua mau taʻata ra, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, terā, ʻeiaha e mataʻu, ne craignez rien, ʻeiaha e mataʻu, e tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra Mōte e pārahi noa, e hiʻo i te ora a Iehova i tāna i rave nā ʻoutou i teie nei mahana. Tē taʻa ra ia tātou, tē parau ra Mōte e Mōte, tōʻu nūnaʻa, ʻeiaha e mataʻu, mātaʻitaʻi rā tātou, e faʻaora te Atua ia tātou, ʻia mū noa tātou, ʻia vāhi, ʻia faʻaea mū noa tātou. Terā parau e garder silence, faʻaea mū noa tātou, tei roto atoʻa i terā manaʻo ē, ʻia pārahi tātou i roto i te pure, e vaiiho te Atua e aro nō tātou. Tā tātou noa, e pure noa i te Atua. Parau i te Atua e tauturu mai ia tātou. Nā vai teie aroraʻa? E ʻere nā tāua terā aroraʻa. E ʻere nā ʻĪteraʻera teie aroraʻa. Nā vai terā aroraʻa? Nā te Atua teie aroraʻa. E tē taʻa ra ia tātou ē, teie Mōte haere mai nei, faʻapāpū faʻahou, faʻaitoito faʻahou ā te oraraʻa faʻaroʻo o teie nūnaʻa. E tē parau ra ē, faʻaea noa tātou i roto i te hau, te marū, ʻia faʻaea mū noa tātou, mātaʻitaʻi na tātou, mea nāfea te Atua i te faʻaoraraʻa ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou i te tiʻaturiraʻa o Mōte i terā Atua, tāna i faʻaroʻo i roto i te piʻiraʻa, 40 matahiti i roto mai te mētēpara, i piʻi iho ia Ietero, nā ʻō ra ia te Atua, ʻua navaʻi terā, fū mai nei te Atua i roto i terā paʻi rāʻau pau ʻore i te auahi, reo mai nei te Atua, haere, faʻaora i tōʻu nūnaʻa, e teie te Atua e parau nei ia Mōte, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. ʻEiaha, parau atu i tōʻu nūnaʻa ē, pārahi noa tātou i roto i te hau, e pure noa tātou, e ʻite tātou ē, te mana o te Atua, ʻia faʻaʻohipa i roto i te oraraʻa, faʻaoraraʻa. ʻĪrava 15, tē parau ra te Atua ia Mōte, ʻeiaha ʻoe e tiʻaoro mai iāʻu, e parau atu i te tamariʻi ʻĪteraʻera, haere, ʻa haere ā rātou i mua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē parau ra te ʻīrava 21 ē, faʻatoro ihora Mōte i tāna rāʻau i niʻa iho i te moana, taʻa ʻē atu ra te miti ia Iehova i te hōʻē mataʻi rahi nō te hitiʻa o te rā, e ao noa aʻera taua ruʻi ra, ʻua faʻariro atu ra ʻoia i te miti ei repo marō, e vetea ihora i te raʻi. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, faʻatoro ihora te Atua i tāna hā, Mōte i tāna hā, tōna rima e tāna rāʻau. E aha te ʻohipa i ʻitehia, tātara ihora te Atua i te hā, te miti. Mai te reira pō ē ʻua ao, e tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua marō roa te tai. E tē taʻa ra ia tātou ē, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, te tahi taime, e parau paʻi tātou, c'est impossible, hein? ʻEita e nehenehe e tupu, c'est hōʻē miracle surnaturel teie, ʻeita paʻi te taʻata e nehenehe e māramarama i mua. Nā te faʻaroʻo noa rā, i roto i te Atua tātou e nehenehe e tiʻaturi, te ʻohipa o tei faʻatupuhia e te Atua, i roto i te faʻaʻamaharaʻa a te Atua i teie moana, i riro mai nei ei hā, ei vāhi marō, ʻia nehenehe te Atua ʻia arataʻi i tōna pupu taʻata. Te tahi taime i roto i tō tātou oraraʻa, i parau na vau inanahi nei, te tahi taime ʻaita e ʻūputa faʻahou ā nō tātou, nō te haereraʻa. Tātara te Atua i te tahi ʻūputa. Haʻatororaʻa ʻo Mōte i tōna rima, mai te reira pō, e ʻua ora, e te tahi taime, ʻUa fātata te rima o Mōte i te topa, tē haere mai nei ʻĪteraʻera e turu te rima o Mōte. Tōna auraʻa, e rave anaʻe tātou i te ʻohipa ia te Atua, e rave ʻāmui tātou i te ʻohipa. E? Haʻamata anaʻe tō tātou faʻaroʻo i tō ʻaru o te paruparu, e turu tātou i te rima, e turu tātou i te tahi, i te tahi, hōroʻa faʻahou ā te tahi faʻaroʻo pūai, e tē taʻa ra ia tātou ē, te vāhi paruparu ai ʻo ʻĪteraʻera i roto i tōna faʻaroʻo, tē faʻaʻite mai ra te Atua i tōna mana hope i mua i teie nei nūnaʻa i roto i teie fifi. E tē taʻa ra ia tātou ē, rave noa ai ʻo Mōte i te reira faʻanahoraʻa mai te reira pūao, e tē aro noa ra te Atua i muri, ha? ʻIa tae anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 23, haere atu i te ʻīrava 28, tē faʻahitihia ra teie paʻi pou, pou au, pou mana, pou ata, ha? Colonne de nuée, pou ata, teie aro nei ia vai, teie aro nei ia Mōte, ia Farao, pardon, ia Farao, ha? Nā hea parau, tē aro nei te Atua ia Farao, ia ʻAifiti, nō te mea tē aro atoʻa nei Mōte i te oraraʻa faʻaroʻo o teie mau taʻata, e tē rave nei Mōte i te tahi temeio, e tē aro atoʻa nei te Atua i muri, e tē ʻite ra tātou i terā aroraʻa i roto paʻi i te huru o ʻĪteraʻera, i roto i te vāhi ʻaita e ʻēʻa. E terā, tē parau ra tā tātou ʻīrava e fātata mai nei te Atua i pīhaʻi iho ia ʻAifiti, nā roto i te hā, te pou, te parau, te pou colonne de nuée, te pou, e aha te parau nei, te parau, te pou ata, e? Aro ihora i te Atua ia ʻAifiti, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻīrava 29, e tae atu i te ʻīrava 31, tē parau ra tā tātou ʻīrava 31 ē, ʻite aʻera ʻĪteraʻera i te mana rahi o Iehova i te raveraʻa i tō ʻAifiti ra, mataʻu ihora te mau taʻata ia Iehova, e ʻua faʻaroʻo ia Iehova i tāna mau tāvini ra ia Mōte. Tē taʻa ra ia tātou, tātara ihora te Atua i teie fifi. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine here, haʻapiʻiraʻa ia nō tātou i teie mahana i roto i teie nei mau ʻīrava tā tātou e taiʻo mai nei, i tuatāpapa mai nei, tōna auraʻa, tē vai ra terā parau haʻapāpūraʻa, haʻapāpūraʻa, parauraʻa e teie au, tātara te Atua i teie miti, aro i te Atua nō ʻĪteraʻera ia ʻAifiti, parau ai ʻo Farao ē, ʻo te Atua o ʻĪteraʻera tei aro mai nei ia mātou. Nō reira, e tē parau ra ē, momi ihora te tai i te mau faʻehau, i te mau ʻenemi o ʻĪteraʻera, e pohe pauroa aʻera rātou, e tē ʻite ra itoito faʻahou mai nei ʻĪteraʻera i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Terā ia te tahi manaʻo poto tāʻu e nehenehe e tātara mai i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e mea hohonu atu ā te manaʻo e vai ra i roto, terā rā te māramaramaraʻa o teie parau, haʻamāuruuruhia te Atua nō tōna pūai rahi, tōna here ia tātou nei. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru ʻorometua, fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Tioti, te taeaʻe Tioti, terā paʻi parau ē, ʻeiaha e mataʻu. ʻEiaha e mataʻu. E hiʻo i te ora a Iehova, i tāna e rave nō ʻoutou i teie nei mahana. Mea ʻōhie ānei i te vaihauraʻa i mua i te fifi? Tei hea huru hiʻo o teie tītauhia ra? E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou? Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa nā ʻoe, pāpū roa ia, pāpū roa ia i mua i te mau fifi, i mua i te mau faʻanahoraʻa peʻapeʻa mau, ʻeita, ʻere te mea ʻōhie, ʻaita tātou e nehenehe e parau ē, i tō tātou nātura taʻata, nehenehe nō tātou vaihau noa. E, mea pāpū ia, mea pāpū ia, mea peʻapeʻa tātou, e hepohepo tātou, e muri mai, i reira amuamu e te Atua, i te mea, ʻaita paʻi e, ʻaita e rāveʻa tāna e hōroʻa mai ra. ʻA tahi roa, i ʻō tātou i pāpū maitaʻi ē, nā te Atua e arataʻi ra ʻohipa tā tātou e mātaʻitaʻi ra i roto i te mau ʻīrava tā tātou i te rātere mai na. E, ʻa tahi roa. E ʻa piti, ʻo te Atua te arataʻi i roto i teie nei mau ʻohipa tā tātou e mātaʻitaʻi ra. Te toru, ʻo te Atua iho te mana o te nehenehe e hōroʻa mai, e te rāveʻa, e te fānaʻo ʻia faʻaorahia. Terā, e paraparau noa teie nā tātou, ʻia ū rā tātou iho, ʻia ū nei tātou iho i te fifi, i reira tātou hepohepo ai, i reira tātou e parau e tātou e feʻaʻa i te faʻaroʻo, i te mea, e fifi paha ia, e ʻohipa paha ia, ʻaita e tano ra, e mea, e fifi tō tātou pae faʻaroʻo, ʻia faʻaū tātou i te mau fifi rarahi. ʻIa tātou e parau ē, ʻia tātou e paraparau ʻū nei ra ē, e mātaʻitaʻi noa te ʻohipa e tupu ra i roto i te nau ʻīrava, mea ʻōhie, ʻia ū rā tātou i te parau nō te fifi mau e te mau peʻapeʻa rahi, mea ʻē tōna faʻanahoraʻa. Teie nei, tā tātou ia i ʻite ra te mau nūnaʻa ʻĪteraʻera e ʻitehia ra i ʻō nei, i te mea mai tā tātou i haʻamanaʻo ihora, 400 matahiti rātou i roto i te faʻatītīraʻa, i roto ia ʻAifiti. E teie nei, ʻaita rātou i mātau faʻahou teie nei Atua. ʻO tātou nei hoʻi i teie mahana ē, ʻua mātau tātou, e parau tātou ē, mātau tātou i teie nei Atua. E te fifi atoʻa ra hoʻi tātou i roto i te haʻamouraʻa, te niu pāpūraʻa, te parau te faʻaroʻo i teie nei Atua. Mea rahi te mea e feʻaʻari, mea rahi te mea e hape ʻē atu, e taoʻa ʻore atu i te parau a te Atua. ʻUa mātau hoʻi tātou i teie nei Atua i roto i tā tātou mau pure, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. E te fifi rā hoʻi tātou, ʻia tae mai te mau fifi e riʻi noa. Te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa mai tātou i roto i teie nei hiʻoraʻa. ʻOia hoʻi te haʻapāpūraʻa tātou ē, ʻia hiʻo tātou i te mau fifi nā roto i te mata, nā roto i te ʻōriʻo mata o te Atua. ʻOia hoʻi, te mau fifi tā te Atua e tuʻu mai ra i mua, ʻia haʻapāpū mai i roto i tō tātou nei faʻaroʻo, ʻia haʻapāpū mai i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻAita e fifi e ʻore te Atua e nehenehe e tātara ʻē. Tāna ia parau ra, ʻeiaha e mataʻu. ʻUa faʻahiti mai teie nei parau nō te mataʻu e tae roa atu i te ʻīrava, i te puta hopeʻa o te Pīpīria, i te puta ʻApotarupo, te haʻapāpū atoʻa ra, e ʻore roa ʻo te mataʻu, ʻeiaha e mataʻu, ne craignez rien. Nō te aha, nō te mea, te mau feiā e mataʻu ra, te mau feiā ʻaore e faʻaroʻo. Tā te Atua hinaʻaro e tauturu ia tātou, ʻia haʻamātau ia tātou i tō tātou nei oraraʻa, i roto i te faʻaroʻoraʻa iāna, i tāna faʻaueraʻa, i tāna mau parau. ʻUa parau nei te Atua, tei rotopū ʻoe ʻoutou i tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao, tē pāpū ra i tōna manaʻo, tē pāpū ra i tāna parau ē, e ʻore roa atu e faʻaruʻe ʻoutou. E teie te piʻiraʻa a te Atua ia tātou nei, ʻia haʻapāpū tātou i tō tātou nei tiʻaraʻa, e faʻaroʻo, e tamaiti, tamaroa, e te mau ʻutuāfare nō te Atua, ʻua niuhia i tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho i tāna ra parau, ʻeiaha e mataʻu. Nā tātou ia te reira e parau e tātou e faʻapihaʻa teie nei parau i roto i tō tātou nei ʻāʻau, ʻia riro teie nei parau e parau mau, e parau niuhia i te Atua i tāna ra mau parau fafau, e i tāna parau tapu, i niʻa ia tātou nei. Te tāmataraʻa ia, hau tātou e haere atu i mua, hau tātou e nuʻu atu i mua, te piʻiraʻa ia teie nā te Atua, ʻeiaha roa ʻoe e mataʻu, tā tātou ia tuhaʻa ʻīrava, tā tātou e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, te mau peʻapeʻa atoʻa, te mau fifi atoʻa, te mau mouʻa atoʻa e tiʻa mai i mua ia tātou nei, e repo puehu noa te reira i mua i te Atua. Te reira mau fifi, e repo puehu noa te reira i mua i te Atua, tā te Atua e nehenehe e tāmā noa nā tō te hōʻē pupuhiraʻa i tōna hora nei iho, ʻua matara te ʻohipa. Haʻapāpū rā tō tātou nei faʻaroʻo, tā te Atua e hinaʻaro ra, i roto i teie nei hōhoʻa tāna hōroʻa mai ra, i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻo Mōte, i terā ra tau. Māuruuru, tuahine Anne. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. ʻOrometua, teie parau e pārahi noa, nā Iehova hoʻi e ʻaro. E pārahi noa, nā Iehova hoʻi e ʻaro. Tei hea huru pārahi? E aha te au ʻia māramaramahia i roto i teie parau, e aha te parau nō tātou i roto i teie nau parau? ʻUa parau mai ʻana ʻoe te parau e pārahi noa, ʻa review faʻahou mai nei ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline, e parau mau roa, nā hea parau, ʻia tae anaʻe mai te tahi fifi, ʻeita tātou e nehenehe e pārahi noa, e arutā tātou, e arutā, peʻapeʻa te ʻāʻau, e ʻite te feruriraʻa e pāpū maitaʻi, e teie te Atua e parau nei iāʻu, iā ʻoe, iā tāua, iā tātou i teie poʻipoʻi ē, roto i te mau fifi, ʻeiaha tātou e arutā, pārahi noa tātou i roto i te aha, te hau, nō te aha, nō te mea tē hinaʻaro mai ra te Atua e faʻaʻite iā tātou ē, e ʻere nā ʻoe terā ʻaroraʻa, nāʻu, nāʻu te Atua teie ʻaroraʻa, ʻo te ʻenemi teie e haere mai nei e ʻaro iā tātou. Nō reira te parau ra paʻi i teie, ʻua riro paʻi ʻo ʻĪteraʻera e ʻōriʻo mata nō te Atua, la prunelle des yeux, eʻita te Atua e fāriʻi i te ʻenemi ʻia haere mai e haʻafifi i tōna pupu taʻata. E te parau ra ē, ʻua māʻiti vau iā ʻoe, tā ʻoe noa e au ʻia rave ʻĪteraʻera, ʻia faʻaea noa i roto i te hau, ʻia ʻoaʻoa noa, ʻia tiʻaturi tātou iāna. E te parau, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra tātou ē, e ʻere te mea ʻōhie, ʻia tupu anaʻe te tahi mau fifi i roto i te oraraʻa, e arutā hoʻi tātou, peʻapeʻa tātou, e te tahi taime e ʻoto tātou, teie rā te Atua e parau mai ra ia tāua ē, faʻaea hau noa, nō te mea, nāʻu teie ʻaroraʻa, tei roto ʻoe i tōʻu ʻapu rima, tā Isaia te pene 41 e parau ra ē, ʻo tē mauhia ra i roto i te rima ʻatau o te Atua, e ʻore roa e ʻere i te ʻenemi. E tē hinaʻaro mai ra te Atua e parau iāʻu, ia tātou i teie poʻipoʻi ē, le combat, terā ʻaroraʻa, nā te Atua. Terā rā, hōroʻa noa mai ʻoe terā tiʻaturiraʻa, faʻaʻohipa, confiance, hein? Faʻaʻohipa ʻoe terā faʻaroʻo tō ʻoe i roto iāʻu. ʻO ʻoe rā, i roto i te hohonuraʻa o tō ʻoe ʻāʻau, pārahi ineine noa tātou, ʻia vai hau noa tātou. E tē vai atoʻa ra terā parau, te tuahine Arlene ē, ʻeiaha faʻaʻore, ʻeiaha tātou e mutamuta, ʻeiaha tātou e mataʻu, hein? Cessez de murmurer et de douter. Tē parau ra te Atua ē, faʻaea mau noa. Tōna auraʻa, nōʻu teie parau, i roto i te tahi mau tātararaʻa, pārahi ʻoe i roto i te pure, paraparau ʻoe iāʻu, teie au, tē faʻaroʻo nei au i tō ʻoe mau fifi, teie au, tē ʻite nei au i tō ʻoe mau hinaʻaro, e pāhono vau, terā rā, ʻeiaha ʻoe e paraparau, ʻeiaha ʻoe e mataʻu, pārahi noa i roto i te aha, te muhu, eh? Te muhu, tōna auraʻa, ʻia hōroʻa tātou i terā tiʻaturiraʻa i roto i terā Atua mana, Atua pūai, eh? Tōna auraʻa, terā parau e te muhuraʻa, terā paʻi parau e te auraro nei, ʻaore rā, se soumettre, e tuʻu nei tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto iāna, e nāna e aha, nāna e pāhono mai, e ʻua ʻite tātou ē, pāhonoraʻa mai te Atua, ʻiriti te Atua i te tahi ʻūputa. Nō reira, terā te mau taʻahiraʻa, nō te hōʻē taʻata, tei tiʻaturi i te Atua, tei here i te Atua, e tē parau mai ra te Atua iāʻu ē, ei, tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine, tōʻu hoa here, tāʻu tamaiti here, tōʻu mau taeaʻe tuahine here, terā, ʻeiaha tātou e mataʻu, tiʻaturi noa mai ʻoe, ʻoto iāʻu. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine here, e parau mau, e ʻere te mea ʻōhie, i roto rā i te Atua, e tā tātou e haʻapeʻapeʻa. Nō reira, ʻĪteraʻera, ʻo ʻAifiti parau ē, ʻaita, ʻo ʻĪteraʻera tei ʻaro mai nei ia mātou. Nō reira, te tuahine Arlene, haʻapiʻiraʻa terā nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, i roto i te mau hepohepo o te oraraʻa tā tātou e hepohepo nei i teie mahana, tē parau mai ra te Atua iāʻu i teie poʻipoʻi ē, terā, nāʻu e faʻaora iā ʻoe, nāʻu e tauturu iā ʻoe, haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe, tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine, i roto i terā ʻatiraʻa, terā tiʻaturiraʻa tō tātou, terā ia parau e faʻaroʻo ʻohipa, mea ora. Tiʻaturi tātou, e oti, hōroʻa i tā tātou ʻohiparaʻa i roto i terā tiʻaturiraʻa tā tātou i roto i te Atua. Māuruuru maitaʻi te tuahine. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua haere mai ai tā tātou nei upoʻo parau, haere mā te faʻaroʻo, te parau nei Mōte i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻeiaha e mataʻu, e pārahi noa, e hiʻo i te ora a Iehova, i tāna e rave nō ʻoutou i teie mahana, nā Iehova ʻoe e ʻaro. E tē parau nei te ʻīrava 15, tē parau nei te Atua iā Mōte, e parau atu i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻa haere ā, haere ā rātou i mua, ʻa haere ā i mua, te taeaʻe Tihoti, e aha te parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana, ʻa haere ā i mua. E, nō tātou, i te mea ia tē haere ra tātou i roto i te parauhia paʻi karā nā roto i te reo farāni dans l'inconnu. ʻAita tātou i ʻite e aha te hope i muri nei. Tā te Atua e hinaʻaro e tītau tātou, ʻia tiʻaturi e tātou ē, nā te Atua e faʻanaho te ʻohipa, nā te Atua e arataʻi, nā te Atua e hōroʻa mai te mau faʻanahoraʻa ʻohipa, ʻia nehenehe tātou ʻia taʻahi haere i mua, nā roto i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, mea rahi te taʻata i tā tātou i ʻite mātaʻitaʻi i ʻō nei ra, te hepohepo ra i roto i teie nei ʻāʻamu tā tātou i ʻite i ʻō nei. Mea rahi te mau, mea pāpū hoʻi ē, ʻua tano hoʻi rātou te hepohepo ra, tē vai ra te mau ʻaiū, tē vai ra te mau feiā ruhiruhia, tē vai ra te mau fifi, tē vai ra te ʻanimara, tē vai ra te, mea rahi te mau ʻohipa tā rātou e vai ra i roto i tō rātou rima nō te haereraʻa. E ʻere te mea ʻōhie, mai te mea haere noa e, mea haere noa e hōʻē nō te reo, nē hoʻi mai i te fare. ʻAita i te reira peʻapeʻa, terā, mea haere paʻi vers l'inconnu. Tōna auraʻa, tē haere ra ʻoe, ʻoe, ʻaore hia ʻoe tē haere hia. Teie nei, haere, haere hia, haere mea nāfea. Te fifi tā tātou i teie nei, i roto i teie nei tuhaʻa ʻohipa, i te mea ʻaita rātou e ʻite tei hea rātou e haere, tei hea te ʻēʻa tā rātou e haere ra. Pāpū ia rātou e miti tei mua nei, i mua nei rātou, e ʻua pāpū atoʻa ia rātou ē, tē vai ra terā mana o te Atua, e teie nei, mea haere ra i hea. Terā, nō te haere, mea pāpū roa ia, mai te peu faʻaue mai te Atua ia tātou e haere. Hōʻē noa hiʻoraʻa. Mai te peu ē e piʻi mai te Atua ia tāua, e haere tāua i roto i te hōʻē fenua i ʻō, e tamaʻiraʻa tō ʻoe, e taparahiraʻa taʻata tō i ʻō, e haere rā ʻoe i ʻō e poro te ʻevaneria a te Atua. E aha te faʻanahoraʻa i roto i tō tāua ʻāʻau i terā taime? ʻAita ānei tātou e ʻāʻari nei e te Atua, e te hōʻē, ʻai, mea ʻoe paha ʻoe ʻāfaʻi noa iāʻu i ʻō noa e mea Tuamotu aʻera. E ʻara rā i ʻō noa e Matuita, e mea ʻōhie e paha ia, e aha tā ʻohipa ʻāfaʻi ʻoe iāʻu i roto i te hōʻē fenua, e rahi e te tamaʻi, rahi e te fifi, rahi e te taparahiraʻa taʻata. Terā i te huru. Teie nei, e mataʻu ra tāua terā, l'inconnu. E te vāhi ʻore ʻitehia e tāua, ʻore mātauhia e tāua. E fifi tō tāua feruriraʻa, e fifi tō tāua faʻaroʻo, mai te peu ē, nā niʻa iho tātou i tō, nā niʻa iho tāua i tō tāua nei huru, nā niʻa iho tāua i tō tāua faʻaotiraʻa, nā niʻa iho tāua i tō tāua paruparuraʻa, e nā niʻa tāua i tō tāua niuraʻa, tō tāua faʻaroʻo, i niʻa iho i te one. ʻAore i niuhia i niʻa iho i te papa. ʻOia, nō reira ia teie nei tā te Atua e faʻaue ra haere. Tāna e parau ra, ʻo vau te arataʻi ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou. E ʻere mea haere noa ʻaita o te Atua, e ʻere mea haere noa ʻaita te mana o te Atua, e ʻere mea haere noa ʻaita te rima o te Atua, e ʻere mea haere noa ʻaita te mau merahi a te Atua. Tē vai ra te faʻanahoraʻa a te Atua, tē ʻite ʻorehia ra e tō tātou mata, e tē ʻite ʻorehia e tō tātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻāpetepete. Nō reira ia te Atua hinaʻaro e tītau atoʻa tātou, ʻia ō tātou i roto i teie nei mau entraînement, faʻaineineraʻa ia tātou, ʻia ʻite tātou ʻo vai teie nei Atua ʻo Iehova, ʻo tē nehenehe e faʻaora ia tātou. Teie noa te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tuʻu mai, ʻia nehenehe tātou e haʻapāpū i tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo i mua i te Atua, i roto i tāna faʻaueraʻa. Nō reira māuruuru maitaʻi e tuahine Adèle. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Tioti, hoa here mā, ʻua ʻite tātou i te toeʻa o te mau ʻīrava o teie nei pene, pene 14, te ʻohipa i tupu, te temeio tā te Atua i faʻatupu nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, e te ʻohipa tāna i tupu, tāna i faʻatupu i niʻa i te nuʻu a Faraō, nō tō ʻAifiti, e ʻua ʻite mai tātou i te reira, e aha te ʻohipa i tupu mai muri mai, mai tā tō tātou ʻorometua i faʻaʻite mai i rauʻa ra. E nehenehe atu, nā tō tātou ʻorometua ia, e ʻorometua, e faʻahaʻamanaʻo mai nei ʻoe, te ʻīrava 30 e te 31, e aha mau te poroʻi faʻaitoito nō tātou i te tau, i roto i teie nei ʻīrava 30 e te 31. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. I roto i teie ʻīrava tē haʻapāpū ra ʻo Mōte ā, tē nā ʻō ra, ʻua ora ihora ʻĪteraʻera ia Iehova i taua mahana ra, i te rima o tō ʻAifiti ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ā, nō reira ʻua faʻaora te Atua ia tātou. Nō te mau tuahine here, i roto i te tau ʻAifiti, ʻua faʻaora te Atua ia ʻĪteraʻera i roto ia ʻAifiti. Teie mahana, ʻua faʻaora te Atua ia tātou. E ʻere faʻahou atu ra ʻAifiti, i roto rā i terā oraraʻa hara, ā, te paira tā te hara i faʻatupu, ʻua faʻaora te Atua ia tātou, nā roto i te hā, nā roto i te ʻōroʻa Pāta, tā tātou i faʻahiti ihora i te hepetoma maʻiri aʻe nei, nā roto i te pohe, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, e tō Ietu riroraʻa mai e ārai nō tātou i te vāhi moʻa o te tetene, e tē tīaʻi nei tātou i terā mahana. Terā ia parau tā Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua oti te mau mea atoʻa. Tout est accompli, tōna auraʻa, faʻaora te Atua ia tātou. Nō reira, te vāhi ʻoaʻoa ia, tā tātou i ʻite ra i roto i teie ʻīrava, noa atu te hepohepo o ʻĪteraʻera, i mua i teie fifi, i roto ia ʻAifiti, ʻua ʻite ra rā ʻĪteraʻera ē, te ora nō ʻō mai i te Atua ra. E nō tātou i teie mahana, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora ra. Nō reira, terā te faʻaitoitoraʻa nō tāua i teie poʻipoʻi, nō te tuahine here, ʻia tuʻu tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i tā ʻoe faʻaotiraʻa, e te hinaʻaro te Atua nō tātou i te ora ia. Nō reira, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline, e māuruuru atoʻa tō tātou taeaʻe ia Tioti, nō teie mau parau faʻaitoitoraʻa tā tātou i vaiiho, ei parau tautururaʻa nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō oraraʻa, nō reira, terā ia, e ʻite aʻera ʻĪteraʻera i te mana rahi o Iehova i te raveraʻa i tō ʻAifiti, mataʻu ihora te mau taʻata ia Iehova, e ʻua faʻaroʻo ia Iehova, e tāna mau tāvini ia Mōte. Terā, ʻua ʻite mata roa ʻĪteraʻera i te faʻaoraraʻa a Ietu, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie nei haʻapāpūraʻa, māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei taime, ʻia au te upoʻo parau, haere mā te faʻaroʻo. ʻIte mai ihora tātou i te faʻaroʻo pūai mau o Mōte, e te faʻaitoitoraʻa ʻōna i te tamariʻi ʻĪteraʻera, e tā te Atua parauraʻa ē, haere i mua. Nō reira, tei ia tātou te māʻitiraʻa. E haere mā te faʻaroʻo, ʻaore rā, e haere mā te faʻaʻetaʻeta te ʻāʻau. Tei mua iā ʻoe te māʻitiraʻa. Nā tō tātou ia taeaʻe Tihoti faʻaoti mai tō tātou nei pure hopeʻa, te poroʻiraʻa ia ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua nā te mana o tōna Vārua iā ʻoutou i te toeʻa o teie nei mahana, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi. Māuruuru maitaʻi. Faʻaoti nei tō tātou pure, māuruuru te Atua i teie nei taime ʻoe i hōroʻa mai i te mau maitaʻi atoʻa i tā ʻoe ra parau. Māuruuru te Atua nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa nā ʻoe, i tauturu ai tō mātou nei oraraʻa faʻaroʻo, ʻia niuhia i niʻa i te papa, ʻia niuhia i niʻa i tō mātou nei Faʻaora Ietu, Ietu te Metia Faʻaora. Māuruuru te Atua i tauturu ai mātou i roto i tō mātou nei ʻere, i roto i tō mātou nei oraraʻa. ʻIa haʻapāpū mātou iho i mua iā ʻoe, mā te tauturuhia tō Vārua Maitaʻi ia mātou, tauturuhia tā ʻoe ra parau moʻa, mā te tauturuhia tā ʻoe mau parau fafau i niʻa ia mātou nei, ʻia nehenehe mātou ʻia haʻapaʻari tō mātou nei faʻaroʻo, ʻia nehenehe mātou ʻia haere i mua. Haere i mua nō te aha, haere i mua nō te, ʻeiaha nō te ʻaro, nō te tāviniraʻa iā ʻoe. I te ʻaroraʻa ra, nā ʻoe te reira e ʻaro, nā mātou rā e rave i te ʻohipa tā ʻoe i faʻaue ia mātou, nō te tāviniraʻa iā ʻoe, te parau mau nā ʻoe, ʻia porohia teie parau mau, ʻia faʻaineine te nūnaʻa, nō teie nei ao ʻāpī, nō teie nei raʻi ʻāpī, tā ʻoe faʻaineine nō mātou nei. Māuruuru te Atua, i teie nei mau tuhaʻa parau nā ʻoe tei poʻipoʻi. Tauturu ai mātou tātaʻitahi, hōroʻa mai ʻoe te itoito i roto i tō mātou nei oraraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia tāmā mai i tā ʻoe ra parau moʻa, ei māʻa vārua nō mātou, ei faʻaoraraʻa ia mātou i tō mātou nei tino, tō mātou nei vārua i roto i tō ʻoe ra hinaʻaro e te Atua. Mātou teie nei, mai mua iā ʻoe, tāparu nei i te mau maitaʻi atoʻa, faʻataʻa ʻē ʻoe, tātara ʻē ʻoe, tāmā ʻē ʻoe, te mau hara atoʻa i roto i tō mātou nei ʻāʻau. ʻIa arataʻi ʻoe ia mātou i roto i te ʻēʻa mau, i teie tā mātou nei pure, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu, tō mātou nei Faʻaora. ʻIa muri noa atu. ʻĀmene.